Call center staff hoi kene, age chairman bi koi dise, hoile bi ako apni sob jiman ase notun manu aru purana manu, sob manu mili kene ekbar Isor bakyo hunibo karne ekbar pray koribo dei. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Parmeshwar ke dhanyabad, thanks di ase. Moi khan ekta komjori thaka, durbol thaka, papi manu ase. Agar age te kami gati thaka, pap apradhi thakile bi, Isor apnar morom dangor karne pabitro manu nishina apnar bhori jaga khara hoise. Dhanyabad di ase, apnar bachan loi kene kobole ase. Bujai dibo karne bi, kobo karne sob to apnar hath te rakhi di ase. Kile koile etu pabitro bachan ase. Etu bujibole karne bi apnar jiman ase agyakari bheri bilakor karne etu bachan tu uthabo paribo karne, bujibole karne bi, kobo karne bi, sob ke apni gyan khuli dibi koi kene Jisu naam te pray kuri ase. Amen. Moi khan biswas kuri kene jiman manu nijor laga sacha mon se, sacha dil se kandi kene mangi thaka manu bilakor Isor para koa ase, tai khan laga suku pani tu musi dibo na. To moi khan yate jiman bi aise, sob manu tu dangor ekta dukh, taklif, kosto, bimar ajar, kiba na kiba tu nijor laga life te dukh hoi thaka, kosto hoi thaka, bada badi thaka bilakor karne he aha bilake thakibo. Kisuman tu jor jor se nakandile bi mon bhitor para kanda thakibo. Kisuman kandile bi suku pani nigire. Kisuman tu olop kandile bi suku pani gire dei. Etu nimite apni suku pani giri ase, mon te dukh hoi thaka ase, sacha dil para mangise koile, mon para mangise koile, bachan te koise, Pabitra Shastra Holy Bible te koise, Isor para, tai khan laga suku pani tu moi musi dibole ase. Etu nimite apni chinta nokuribi, bhoi nokuribi, sorom nokuribi. Chor kuribole, misa misi kam kuribole, manu ghin kura kam, Isore bhal napa kam kuribole he sorom kuribo lage. Dei, biswasi manu moi khan jiman ase, Christian manu tu ekta family ase. Apni mon khuli kene manu logote kotha patibi, apni laga problems bilak bi kobi, manu logote apni ki dukh ase etu bi khuli kene kobi. Dei, Jisu bi tai ketia manu nijor bhitor para ulai kene nakoa loge tu, moi Jisu ase apni ke healing kuri dise, ek din bi koa nai. Dei, etu nimite apni nije bi manu logote prarthana kuribo koile bi apni khuli kene, mon khuli kene kobo lage. Moi khan suku pani giri thaka, hosa mon para mangi thaka, Isore apna laga suku pani musi dibole ase. Koi kene moi khan Isaiah la kitab para suruwat kuribo dei. Isaiah chapter 57. Dei. Isaiah chapter 57, first te 1 te sabo ha.